Bango sir. Bama khe ekmatro ang saltham sini nukha. Sak sabo? Chitta, Bikram, Jolia. Tinjona. Bunai tei Chitta bu. O bisingo hanta bisingo. Debbarma. Tara. Tara Anantajuri Para. Ani babani bumung khe Birendra Debbarma. Ang hwnkha hwnkhe agi wngkha khaimani member khaio IPFT ni. Aro chini jaji tongo darani, aro thangmani thangwi akonwi tongo. Ahaino bongoro no thwithani hwnkhe thwna thwino hinwi no tongkha. Chwngno aro thangwi borok mane thangwi o waisano da talango tei latha goda jotono jono kaisa kaisa jotono manwi tongwi akonwi chwngno thangwi bui darano bumani chen bumani waisa beno bokhe phungsa phungsa waisano chen bai man man no ulo Kono kok sa. Sudu matro thangkha matro no bui. Ar pore khe ano naitukha, phona khe bor thaka, hwnkhe ang ongkhor phaikha, ongkhor phaikha, hwnkhe ano waisano ukulok tei oro rimani waisano khajiya hai wngthaka ang sini se. Obo hai khe borok kuno kok sayano, obo hai khe bui tongo. Ano jodi lama rogo phaio, phaio hin saima khe chwngno lama phano bwtharo bong thani joto somogro tongo je da, nini latha jotono jono manwi jotono. Emne wngkha hwnkhe borok 15 theke 20 jona motor rok kabana. Saka obo hai khe jara tabuk elaka ro mane durniti jara choli tongnai borokno ang khai ani torof theke ang borokno case rwui akonwi mane jate chini para rogo obo hai durniti ta wngthun, obo hai ang mane jonogonni thani mane khaini muchungkha obo hai borok rok jodi tong hwnkhe chwng tei mane elaka ro santi tongmaya obo hai durniti khainai rok tei aswk. O Tipra Motha rok thangwi buio ang dara nogo beraina thangkani. Borok anto 10ta bai thangkho, tinjona tinjona phaiwi. Hwnkhe ano thangwi nokni soklai bukha khorokbrwi sinika bunairok Chitto, hwnkhe Bikrom, hwnkhe Jolia, hwnkhe tei Jolia buphai. Aro IPFT khaino bu. IPFT khaino. Khe nwng tabuk? Ang khai to IPFT no khai thanai, ang je khaimani ang abo khai thanai. Ang o aro waisa oro waisa ang khaiya. Nwng saichung no bujaknai na nini logi o borok? Tongo khorok tei khoroknwi tongo. Bo jaga tongthani norok omo khe bujak? Chwng iko khorok o dara nogo beraina thangkani buyo chwngno. IPFT ta khaidi amtwi da tam? IPFT khaio hini bu ta, mane ta khaidi no hinta bo abo. Khe nwng bongni uporo tam tam khlainai tabuk? Ang hai case rinai. Bong bung bai? Bong bung bai. Sap sap tei sari. Chitto, Bikrom, Jolia, hwnkhe Jolia buphang, buphang bumung soi khe meya pethek pethek hwn, ha? Ponoi, Ponoi. Bong para khe Dina Kopra ma. Jotono? Dina Kopra ma, ani Komol Singho mangnwi, Dina Kopra mangnwi. Agi rogo kuno kok. Bo bai ang walaima bo kwrwi, sulaima bo kwrwi. Agi bo, bo bai ang khusi ano khai tonglaio. Hwnkhe borok ano tini obo hai motha khaio hinwi, borok motha khaio, ang khai IPFT, atai hinwi borok ano thangwi IPFT khaio hinwi bu, ang khai IPFT ni member khaio. Tam tam bai bu nono? Chain bai cycle chain, hwnkhe bong thani tongo, da tongo, dagger tongo, latha tongo, kwbangma tongo bong thani manwi, hwnkhe ano buma khai cycle chain bai. Je miya sarikni kaisa gotona, kaisa incident, je Komol Singh Para ni chini party IPFT ni monitoring member miya sarikni jorao bo bini atiyoni nogo beraina thangmani tei bini logi koyekjona borok twlangwi thango bo. Thangmani yagulo bo hor thuk thaka tei nogo kiphilya arono thwi phaisinai hinwi tongmani yagulo je kisu Tipra Mothani gunda tei logio bongni neta bo tongo. Omo hai khlaiwi thangwi bongni upuro attack khlaika. Attack khlaimani yagulo bono thwikha hinwi berai kwlangmani, omo hai khlaiwi bo sahorkha ano je thwikha hinwi berai kwlangmani. Kami amchaini borok rok urphai tilai phaimani yagulo bono bwtharna hinwi mani bwthar swlap manliya, tophano bo lengwi kwlaikha o jorao. Kwlai bono emon babe bukha hino bo kunu sawi manliya je bono bwswk joti bukha. Bo ulo lengmani sijaya hwnwi bo sawi mankha je ani upuro je omo hai khe agat wngmani. Je bo je samani onusare hwnkha khe je bono bunairok direct attempt to murder ba direct murder khainani bagwi thangmani. Bongni yago rod tongo, da tongo, latha tongo, omo hai khlai protekta borok prai 10ta moton bike thango hinwi sahorkha, 10ta moton bike thangwi omo hai khlai bono thang buimani kok. Borok aro bongni atiyoni nogo thangmani ba borok kisa misa nogo achugwi kok salai twtwi twksalang isa nwnglai tongo hinwi sao o jorao thangwi. Hinkhe abono tini chwng uansukthai kwlaio. Tini ang oro hospital doglamo bwsai o kokno ma saka je sara Tripura ni je Tiprasa rokno ang o kokno no kwcharnai. Hoitoba tini IPFT party no tini jonogon rok hamjakya wngwi tini ADC o tini IPFT no jaga riliya. Tini Tipra Motha no omo hai khlai rikha je sara Tripura rajyoni Tiprasa rokno thansa khlaiwi Tiprasa rokno naikol di hinwi. Omo hai khlai rohormani yagulo tini soi soi je dophani bagwi samung tangnani hinwi uansugwino jodi omo hai khlai thansani mario thangwi samung tanglai hwnkha khe tamni bagwi tini Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai wngnani nang? Karon tabuk hwnkha khe selengkha chwng. Ang ya sara Tripura rajyoni je jonogon, jotto jonogon, borok selengnani ojon wngkha. Tangwi hwnkha khe je IPFT party khai phaimani, chwngbo to dophani bagwino khlaio. Chwngbo to chini Tiprasa dophano mwthang narwknani bagwino khaio. Tele IPFT rok je khaimani khe Tiprasani bwtharnani bagwi da khai kena. Tini tamni bagwi IPFT ni uporo amswk khlai je attack wngkha. Aboni bagwino ang kok kwcharnani muchungo, thansa jodi khlainani ba dophani bagwi samung tangnani hwnkha khe chwng bulaiya, chwng hamjagwi se chwng ma khlainai. Aboni bagwino je miyani je gotona twiwi ang abono selengmani janogo, selengmani phunugo, ang abono dikta janogo. O jaga o chwng bwskango tabuk Tipra Mothani eba TSP ni okra, borom gwnang yo, kebo walaiya, kebo bulaiya, omo hinwi samani. Oborok le nwng, oborok le nwng bo bai message rwna muchung? Naidi, tini aro bubagrano chwng hamya hinwi manya, bubagra jotesto kaham, bubagra jotesto thansa naio, o thansa naimani bisingtwino bo tini omo hai bare bare message riwi tongo je bini nimno level o tongnai jara jonogon rokno, jara bongni Tipra Mothani leadership rokno. Tele tini je bongni jara nimno level o tongnai rok je omo hai bising bising wngwi tongmani, tini bubagrani kokno maniya, mane no bubagrano maniya, omo hai khlaio. Tei kaisa ang o kokno sanani muchungo prosasonni torof rokno bo je tabuk coronani pandemic time bo tini curfew rijak. Tini omo hai khlaiwi borok tini bike twi dole dole gurogwi tini kaisani nogo thang buio, kaisani nogo thang humki rio. Tamni bagwi omo hai wngkha na hwnkha khe ang je uansukmani hwnkha khe oro o kisu prosasonni bo kisa durbolota nukjago. Je omo hai khlai tini bubagra sai tongmani yagulo phano bubagrani kokno maniya mane no oro bubagrano twiwi rajniti thwngwi kisu borok bwskango politics ni game khlaiwi thangnani bagwi omo hai khlaiwi scope naharmani nukjago ta. Hwnkhe aboni bagwino ang koinani muchungo je wngkha, wngkha, wngkha. Chwng jotono maniwi naharkha. Phiyaba tabuk tini poristiti thanda khlaiwi nwng jonogonni samung tangnani bagwi jehetu thangkha, jonogonni kahamni bagwi samung tangdi. Chwng je tangbai suk malangya samungno norok tangdi. Omo hai khlai se chwng samung tanglainani nangmani ba, twmani tini oro walai bulai toklai wnglainani ba. Aboni bagwino ang jotto sara Tripurani jonogon nono koinai, chwng je omo hai khlaiwi tabuk swk jora je walai bulai wngwi tongmano, chwng kok thaisa phano thengya kho, kok thaisa phano khukni terya kho, phiyaba tabuk sanani baddo ma wngkha. Aboni bagwino chwng jotto tabuk chwng thansa naikhai, thansa khaino samung ma tanglainai, samung ma tangnai, phiyaba bulai toklai khaiwi kunu dino phano thansa wngwi manglak, ebong je jagao twi kutung, a jagao a bwtha glak, ang o kokno sawi ani kok samani, ani sukno ani kok kiphilwi.